Puisi mitistarimik ammassannillu siatsipput. Aneqammassaq tamamassasi. Nerisassianik ippassarli misilisaqattaalersimasoq iluaqusuppoq. Tassa kaanngilanga ippassaq unnukkulluunniit nerinngilanga. Fiskesuppinik allaat tamaasa takanna nerigakku ippassaq. Qeeraq pujuugaq aamma alutorineqarpoq. Uanga aamma aatsaat misilippara. Ersigipajaarlugu mamaqaaq kisianni. Soorlu ersigipajaarlugu? Uanga sumi misilinnikuugeriarlugu aamma tusarnikuuginnakku. Mamarpaleqqaaq. Aamma uanga. Meeqqerivimmiut aamma siornali peqataasalersimapput. Taava meeqqat salaatinik agguipput. Ukununnga pannakaasianullu immullugit suliarivai. Sakkortulaarsinnaappullu. Mexicami kimitiinnerisaqartarami sakkortuunik. Taava uku oqasilinnartoorama. Opskrifti malillugu suliaagami. Det er godt, tøser. Det er fandme godt gået. Inuilimi ilinniartut ippassarli ulaputilerput. Ineqaqaaq. Ilimagisanni ineqarnera. Siallerami ippassaq ilimagerpianngikkaluarakku aggiaseqarnissaq. Du skal ikke lave flere smagsprøver. Ullumilu nerisassiaminnik misiliititsisaqattaarput. Kapisillit pujuugaq, puisi mitistaa taavalu ammassaa. Tamannalumi ilinniartumut iluaqutaavoq. Ilikkagassaqaasaqaaq soorlu inuup oqaluttuullugit qanoq. Nerisassallumi ilaat alutorsaatigineqarput. Alutornarpoq aamma una miseraq. Qeqqissat, majuruaq, flødesaucit, persillesaucit ilillugu sanaaq.